topla kalanı. Gördüm özünüzü, sapla samanı. Anlat bir yanlar, bilen anlar. Sever onlar, geri kaldıysan. Sürdüm izinizi, sofra kabarık. Buldum itinizi, sordum olanı. Anlat dedim anlat, bir bilen anlar. Nasıl mallar, geliyorlar kaç. Yüzümüzü topla kalanı. Gördüm özünüzü, sapla samanı. Anlat bir yanlar, bilen anlar. Sever onlar, geri kaldıysan. Sürdüm izinizi, sofra kabarık. Buldum itinizi, sordum olanı. Anlat. Anlat dedim anlat, bilen anlar. Nasıl mallar, geliyorlar kaç. Anlat dedim anlat, bilen anlar. Nasıl mallar, geliyorlar kaç. Anlat dedim anlat, bilen anlar. Nasıl mallar, geliyorlar kaç. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, bu hafta resmen bayraklar asıldı. Heyecandan kalbimiz yerinden fırladı. Gözlerimiz dolarken aynı anda da yüzümüz güldü. Resmen hormonlarımız hareketlendi gibi bir şey oldu. Çünkü Almanya'da yaşayan Doktor Özlem Türeci ve eşi Profesör Doktor Uğur Şahin küçük puştun kökünü kazıyacak bir aşı geliştirmeyi başardı. Üstelik aşı %90'lık da bir başarı göstermiş. Zannediyorum eşi konusuna girmemize gerek yok ama söyleyelim, sizin eril haber dilinizde, eril algoritmanızda batsın diyor ve Özlem Hanım'la Uğur Bey'i tebrik ediyoruz. Sevgili izleyenler, şu söylediğimize biz de inanamıyoruz ama resmen TikTok sayesinde halk sağlığını tehdit eden yerler birer birer afişe olmaya ve biz de aslında ne yiyip ne içtiğimizi öğrenmeye devam ediyoruz. Geçen hafta Sütlü Nuri skandalından sonra bu haftada TikTok'ta meyve suyunun nasıl yapıldığını öğrendik. Yani kimse tabii ki dalından yeni kopartılmış elmalardan fresh meyve suyu yapıldığını düşünmüyordu. Ama bu kadar da olmaz yani. Resmen dalından veba toplanmış. Yani bir elmanın bu kadar yok olmadan çürümesi gerçekten muazzam bir başarı. Yetkililer söz konusu işletmeye baskın yapıp 10 ton elmayı imha etmiş. Yani görünen o ki TikTok resmen Arena programının yerine geçti. Sevgili izleyenler, sırada tam ah kalbim demelik bir haber var. İzmit'te her gün aynı saatlerde Fethiye Caddesi'ne gelerek saatlerce yerdeki mazgaldan aşağı bakan köpek itfaiyecileri harekete geçirmiş. Bu neye bakıyor, aşağıda ne var acaba diyerek mazgalları söküp kamera sarkıtan görevliler hiçbir şey bulamamış. Evet, haber bu kadar. Sevgili izleyenler, restorasyon felaketi haberlerinin bir yenisi de İspanya'dan geldi. İspanya'da 1923 yılında inşa edilen mimari yapının dış cephesindeki heykele yapılan restorasyon sosyal medyada tepki almış. Şimdi şöyleyken şöyle olmuş diyeceğiz ama bu pek gördüğünüz gibi olamamış. Restorasyonu yapan kişinin konuyla alakalı ama kim nereden anlayacak falan dediğini düşünüyoruz. Çünkü kendisi çıkıp henüz bir açıklama bile yapmamış. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Eğer restorasyon dediğiniz şey böyle yapılıyorsa lütfen artık bize söyleyin. Çünkü yani bu artık kaçıncı? Bir de İspanya'da. Sevgili izleyenler, tuhaflığın yeni karşılığı olarak dünya literatürüne girebilecek nitelikte haberimizde sıra. Esenyurt konumunda gelecek her türlü ilginçliğe idmanlı olsak da bu defa
öz be öz Esenyurt çocuğu için bile yok artık LeBron James. Vaktiyle Avrupa Birliği ile aramızdaki tek engel sanılan bir kokoreççiden geçilen gizli kapının arkasında pavyon işletildiği ortaya çıkmış. O gece Aliş Bey bir çeyrek soğansızın peşinden Ankara havaları diyarına aralanan sırra ulaştı. Beyaz Türk yapınca gizli, çok cool. İşte düşük bütçeli de alıcısına hitap edip fikri mahallesine entegre etmiş. Satış pazarlama dehası bu. Kokoreççileri tezgahta doğrayan ustanın pavyondan yükselen ritme ayak uydurmasıyla aynasızları şüphelendirmeden halkı eğlendirirken de Esenyurt vaka yoğunluğunu kırmızıya boyamaya devam etmişler. Parola kapalı ayran var mı? Pandeminin ilk aylarında Eşli Batak için gizli tüneller inşa eden kahveciler ve bu kesik çayır bağımlıları yasak delme konusundaki muhteşem fikirlerini birleştirirse mimari alanda fütüristik yapılar ortaya çıkarabiliriz. Allah yardımcınız olsun. Sevgili izleyenler, Fransa'da bir ilkokul velileri geç kalan çocuklarını çitler üzerinden içeri atmamaları konusunda uyarmış. Yani pes madam. Bak bizler paşalarımıza annesinin prensesine kıyamazken Avrupalı veli mancınıkla evlat fırlatıyor sınıfa. Akademik başarıyı bükülecek bileklere tercih eden zihinle biz şimdi nasıl yarışalım? En fazla iyi okullarda okumalar için göbek bağı falan gömüyoruz biz bahçeye. Orta Doğu tuhaflıklarını batıya armağan etme vakti gelmiş olabilir. 281 Juliette Binoche. Annesi fırlatmaya hazırlanıyor öğretmen. Sevgili izleyenler, Las Vegas yan sanayi Los Angeles 2 hafta önce virüs önlemleri kapsamında kapanan bir eğlence mekanında Uganda güzellik yarışması düzenlemiş. Uganda'nın taşeronluğunu yaparak dünya sahnesinde ülkemizi bambaşka bir yere taşıyan Esenyurt beldesine helal olsun diyoruz. Yani ne konuşuldu acaba? Abi Uganda güzelini asıl nerede seçeceksin biliyor musun? Esenyurt. Bir mekan var, aramızda kalsın, organik getiriyorlar güzelleri. Yerinde yapacaksın bazı şeyler. Aramızda. Fakat kadınları kim nasıl ikna etti? Ve en güzeli seçecek kadar fazla Ugandalıyı nereden buldunuz? Keza nasıl bir ihtiyaç doğdu da gizli kapaklı yasaklı mekanda yarışma düzenlendi? Sürecin takipçisi olacağız çünkü bunların cevabı maalesef yok. Sevgili izleyenler, küçük push tedbirleri çerçevesinde alınan karar gereği tüm illerde açık alanda sigara içme yasağı getirildi. Yani sokakta maske bile takmayıp sigara içerek yürüyen ayılar görmeye artık dayanamıyorduk. İyi oldu. Ama yasak getirildiyse bize de uymayıp saçmalamak düşüyor. Geçtiğimiz haftalarda maske takmama nedenini nefes almak en doğal hakkım diye savunan vatandaşın galiba akrabası Taksim'de sigara yasağına takılmış. İçmiyordum, kokusunu alıyordum diyen vatandaş dudak tiryakiliğine hayır diyerek burun tiryakiliğinin öncüsü olmuş. Samsun'da da bir vatandaş evde hanım dışarıda devlet yasaklıyor diye yakınmış. Biz vatandaşımızı mağdur bırakmak istemedik ve ailesinden sigara içtiğini saklayan liselilerden taktikler almaya çalıştık. Ama tam o sırada aileleri yakaladı. Çocuklar paketi bize verdi. Bunların dediler. Ne taktik öğrenebildik ne bir şey. Bok gibi kaldık sevgili izleyenler. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti. İsminiz neydi? Osman. Osman Bey. Size bazı fotoğraflar göstereceğiz. O fotoğraflarda da böyle müthiş gülümsemeler göreceksiniz. O gülümsemelerin sahibini sizden öğrenmek istiyoruz. Sizce bu gülümseme kime ait? Tanıdınız mı? İpucu vereyim. Yabancı. Julia Roberts. Julia Roberts yanlış cevap. Scarlett Johansson. Yes, evet doğru cevap. Alkışlıyoruz Osman Bey'i. Bunu bilirsiniz. Bu çok tanıdık bir ağız. Yabancı. Ya evet. Harla West diyor. Ne diyor? Harla West. Harla West nedir Osman Bey? Harla West doğru cevap. Dişlerini çok iyi fırçaladığı için hanımefendi de öyle. Hangi hanımefendi? Pembeli hanımefendi. İpucu veriyorum. Kadın. Kendisi Türk. Arzu Mala. Yanlış cevap. Ben size soru al diyen hanımefendiye var mı bir tahmininiz? İpucu verseniz. Erkek. Başka? Oyuncu. Böyle soyadı böyle fıslama gibi. Jason Statham. Değil. David Hasselhoff da değil. Johnny Depp'in soyadı fıslama gibi değil. Daha çok duplama gibi bir şey olabilir. Pembeli hanımefendiden. Pembeli hanımefendi, beyefendi Osman Bey size artık yavaş yavaş yaklaşıyor. İstemiyorum sizinle konuşmayı diyor. Buldum da diyor, ismini hatırlayamadım diyor. Buldunuz ve ismini hatırlayamadın. Wikipedia'da çalışıyor. Wikipedia'da çalışıyormuş. Wikipedia'da mi çalışıyorsun? Osman Bey yanımda hanımefendiye yürüyor ya.
Ne yapıyorsunuz Osman Bey? Alın diş macununuzu gidin. Bu nasıl bir... Estağfurullah. Pembeli Hanım'a Göksu şunu gönderelim. Yazık kadının başına iş açacağız. Osman Bey'e de mukayyet olalım. Matt Damon'mış. Damon'la fıslamanın ne ilgisi var? Fıslama değilmiş ya, dıplamaymış. Ya, Ben sizi yanılttım. günahımı aldınız. Günahınızı aldım ama işinizi de çözdüm yani. Hadi buyurun. Gülben Ergen. Gülben Ergen değil. Aslı Enver. Aslı Enver. Aslı Enver kim dedi? Siz dediniz. Hanımefendi sizden önce bildi. Hanımlar beyler Osman Bey'i alkışlıyoruz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Vallahi tek seferde bembeyaz olacak inşallah. Hanımlar beyler Birce Akalay geliyor. Şimdi biz senin için de tabii çalıştık sevgili Birce. Annen Ebru sanatı, Türk sanat müziği ve politika ile ilgilenmiş. Vakti zamanında böyle Evet. şeyler yaptı. Evet. Neden bilmiyorum ama yaptı. Evet. Baban da yanlış anlamadıysak ilk böyle klima mı? İklimlendirme teknik servisi mi? Gibi. İlk teknik dünyadaki ilk teknik servisi. Yani öyle olmasa bile Ha. Türkiye'de hatırı sayılır bir teknik servisi kurmuş vakti zamanında. Vakti zamanında Ondan kurmuş. sonra öyle bir hikayesi var. Ben de hep böyle işte telefon hattı bağlarken, ne bileyim radyo açarken, kapatırken onun alet edevatının Yapar içerisinde mıydın? büyüdüm, yapıyordum evet. Hep Hala yapabilirim. gerçekten. Evet. Hala yapabilirim dedi. Hala. Radyo mu açıyorsun? Yok artık radyo açmıyorum. Ne abi daha büyük şeyleri bok ediyorsun. Yok yani. Ama yani hani elektronikten Anlarsın. anlıyorum. Çok evet. güzel. Peki Ebru sanatı? Onda yokum. Politika? Anneden bir şey alamadık Yok, galiba. Olmadı o. Yani ne bileyim hiç düşünmedim ama annem de bir dönem öyle bir gitti geldi beni de yanında götürdü. O zamanlar daha mı yaşanır bir... Evet Teşekkürler. dinliyoruz. Peki şimdi sana hikayen nasıl başladı diye sorarız diye düşündük ama sonra senin hakkındaki bilgileri toparlayınca öyle olamadı. Çünkü sen 13 sene bale yapmışsın. Sonra bir rahatsızlıktan dolayı baleyi bırakıp tiyatroya yönelmişsin ama oyunculuğa değil eleştirmen, dramaturji ve eleştirmenliğe yönelmişsin. Ondan sonra onu bırakıp konservatuvara yönelmişsin. Ondan sonra zıkkımı dibi olmuş. Hoş geldin Orson Welles. Bir de bunların içinde zaten arada bir güzellik yarışman var. Var. Arada bir spor spikerliğin var. Onu da evet. Evet, harçlık çıkarmak Evet. için yaptığın ufak tefek senin için ama dünya için büyük adımlar var. Bir kere zaten... Maçı anlatmayı çok istiyordum onu beceremedim ama yani ona yetemezdim zaten. Olmadı yani. mı? Deneyemedin mi? Denemeye çalıştım ama beceremedim ya ama Ha. çok istiyordum gerçekten. Biliyor yani. musun peki futbol terimlerini? O zamanlar çok iyi biliyordum. Şimdi Şimdi ama o hayır, bisiklete şöyle. binmek gibidir. Tabii, Mesela tabii, evet. offside biliyor musun gibi. Evet onlar var. Yok teknik olarak terimlerle ilgili problem yok ama mesela eskiden çok da takip ediyordum yani. Hakikaten işte Bundesliga, işte Premier Lig vesaire hepsini takip ediyordum. Artık bet yapacak kadar yani. Bundesliga, bet bunların hepsi aynı şeyde konuştuk. Okey. Evet. Onların hepsini yapabilecek kadar bilgi sahibiyim çünkü bir tek ben yani kadınım aşağı Arkadaşlara yukarı. kupon önermek ister misin? Çünkü oraya gidiyor iş. Yani batarlar muhtemelen şu an yani ama İngiliz Evet. futbolunu severim. Teşekkürler. Güzel. Always. Peki neden önce dramaturji okudun? Şöyle oldu. Ben Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde tiyatro okudum lisedeyken. Sonra birazcık oyunculuğa küstüm gibi oldu. Aslında zaten çok erken yaşta bir tiyatro eğitimiydi. Biz de çok aslında neyin ne olduğunu anlayamadığımız bir şeyin içindeydik bence. Ama çok güzel şeyler aldık yani. Çok güzel bilgiler edindik gerçekten. Oradaki bütün hocalarıma bin teşekkür. Ama o yaşlarda böyle kırılganlıklarla da baş edemiyorsun ya. Bir hocama küstüm. Bir hocama küsünce tiyatroya da küstüm, oyunculuğa da küstüm. Sonra dedim ki ne yapayım tamam ben işte sınavlara gireyim. Ne kazanıyorsam artık bahtıma. Bir tiyatro eleştirmenliği kazandım. Orayı da istiyordum hoş yani. İstanbul Üniversitesi, işte Edebiyat Fakültesi, Beyazıt Kampüsü falan yani. O Hergele Meydanı'nda dolaşmak biraz bana geldi, güzel geldi yani. Dedim ki neden olmasın? Ondan sonra o dönemde biz Türkiye'nin ilk tiyatro mezunlarıydık.
Dedim ki Türkiye'nin ilk tiyatro mezunu. lise Ha, olarak. okey. Aha, yani o dönemde lisede tiyatro eğitimi veren başka bir okul, başka bir Evet. güzel sanatlar okulu yoktu. Lisesi yoktu. Neyse fakat 2 sene sonra birazcık hem hiyerarşiye bozuldum. Yani nasıl diyeyim, kaldıramadım diyeyim. Adaletsizlikler olduğunu düşündüm o hiyerarşinin içinde. Hem böyle birazcık kafam attı hem de bir takım tatsız bir şeyler yaşadım yolda gidip gelirken. Dedim ki tamam, bir de özledim. Yani çünkü çalışmam gerekiyor, bir yandan para kazanmam gerekiyor. Hani muhtaç olduğum için değil çok şükür ama gerçekten öyle yetiştim. Ben 16 yaşından beri çalışan bir çocuk oldum hep. O yüzden dedim ki yani hani tamam çalışayım. O arada işte spor spikerliği yapmaya başladığım dönemde okuldan çıkıyorum Beyazıt'tan. Biniyorum servise, aşağı Eminönü'ne iniyorum. Servise biniyorum, Star'a gidiyorum. Orada işte gece haberlerine kadar, gece bülteni de dediğin yani saat 2.30'da falan 2.30 servisiyle çıkıyorum. Sonra 2 telden tekrar dönüyorum eve karşıya Anadolu yakasına. Oradan tekrar sabahleyin okula git. Yani derslerim iyiydi ama yani o tempoda bir şekilde birinin bana bir imtiyaz sağlaması gerekiyordu. O da dedim ki yani bana hocalarım acaba derslerimde de iyiyim. Devamlılık konusunda yardımcı olurlar mı? Olamayız dediler. Onlar da haklılar. Ben de dondurdum. Sonrasında konservatuvarı özlediğimi fark ettim. Tekrar sınavlara girdim, konservatuvara girdim. İşte, dramaturji de öyle kapandı yani. Ama yani o 2 senelik bir süreç. İyi ki de onu da deneyimlemişim yani. Çok katkısını Tabii gördüm canım, yani. görmez misin Allah Gördüm. aşkına? Şimdi zaten birçok açıklamanda oyuncu olmasaydım eğitimci olurdum diyormuşsun. Aynen, çok zaten. seviyorum. Öğretmeyi Bu mi arada. seviyorsun? Paylaşmayı çok seviyorum. Yani ben kamera önü oyunculuk eğitimi veriyordum konservatuvarda 2 senedir. Yani 2. senem olacaktı bu. İlk mezunlarım, onun öncesinde yüksek lisansa ders veriyordum. İleri oyunculuk. Kim Müşfik Hoca her zaman derdi yani oyunculuğun ilerisi gerisi olmaz. Hakikaten de öyle. Yani ben yüksek lisansta ne yapabileceğimi aslında çok fazla kestiremedim. Çünkü lisans eğitimini çok farklı alanlarda almış öğrencilerin geldiği bir yer oluyor ve her birinin donanımı başka bir seviyede. Dolayısıyla onları aynı sepette ağırlamak ve onlara aynı ölçüde bir şey öğretmek çok mümkün olmuyor. Yani biri diyor ki ben bunu zaten biliyorum yani bana neden bunu öğretiyorsun ama birine temel oyunculukla başlaman gerekiyor gibi. Dolayısıyla orada aslında kendi alanımda ne yapabileceğimi bilemediğim için dedim ki yani 2. senede hani evet ben bildiğim yerden yürüyeyim. Hoş tiyatroyu da bilmiyor değilim ama orada da kendime ders verecek kadar güvenemem nihayetinde. Haddimi aşamam. Dedim ki kamera önü oyunculuk benim için çok daha makul. Nihayetinde 15 seneye yakındır bu işi yapıyorum kamera önünde. Bildiklerimi genç arkadaşlarımla paylaşabilirim. Öyle çıktım aslında yola. Ama sonrasında yolda başka şeyler oldu. Öğrencilerimle çok böyle girip çok güzel ilişkiler kurduk, hayaller kurduk birlikte. Sonrasını anlatmayacağım. Teşekkürler. Tamam. Havada bıraktı bizi böyle. Bu arada bu telefon direkt Gülseren Budayıcıoğlu'na bağlı. Alo. Bir sıkıntın olursa Efendim sayın hemen... müsteşarım. Müsteşar değil. Değil o işte. Gülseren Hanım kusura bakmayın. Alo. Tamam. Efendim. Kusura bakmayın. Alıcılarınızın ayarıyla oynamayın. Bu kızın normali buymuş işte. Al gördünüz. Senin için işte bunlar. Çok tatlı. Aşkım. Peki klasik bir sorumuzla başlıyoruz sevgili Birceciğim. Hiç estetiğin var mı? Bu bir yarım saatimizi alacak bir konu. O yüzden... Aşk olsun hakaret olarak algıladım. Asla öyle Seni değil. gebertirim, hayır. Hayır. Yarım saat. Biz burada operasyon mu yapacağız Birceciğim? Şimdi bak bu konuya bir açıklık getirelim. Açıklık getirelim. Tatlı, hoş, minnoş Evet. bir yerden cevap veriyorum. Hiç üstüne koymuyorum, almıyorum. Benim bıçak altına yattığım herhangi bir estetiğim yok. Mamafi herkesin yaptığı kadar... Mamafi dedin mi gerçekten az önce? Mamafi. Ama böyle ufak tefek... Süleyman Demirel sanıyor kendini. Not alıyorum ki Gülseren Hanım'a şey yapacağım, bildireceğim. Şimdi şöyle aşkım. Yani öyle bıçak altına yattığım bir estetiğim yok ama ufak ufak şeyler tabii ki vakti zamanında ve süre gelen yıllarda hepimiz bazen ufak tefek yapıyoruz. İhtiyaç duyuyoruz. İhtiyaç duyabiliyoruz Evet. buna. Evet, Bu kadar. var. Yani yaptırıyorsun. Lazım olduğunu düşündüğün Evet, zamanlarda yaptırıyorsun. Evet, çünkü Okey. yani her gün o makyaj, her gün o yorgunluk, her gün vesaire cildimizin birazcık bakıma ihtiyacı var hanımlar. Yalan mı yok mu yani? Bakıma ihtiyacı var. Yok mu? Ha doğru, Doğru dedi bak, onay Mesela geldi. estetiği olan başka kim var? Kaldırın, hepiniz elinizi kaldırın lütfen. Hediyeyi kapan hanımefendinin de var mı? Sizin de mi var?
Sizin yok. Yok. Sizin var. Pembeli Hanım'ın var galiba. Mesela bak Dolgu dolgular, mu? botokslar öyle şeyler. Diş dolgusu. Ne dolgusu? Ha burnunuzda. Aa Enis de yaptırıyor. O sayılmaz. Evet. Başka bu tarafta var mıydı estetiği olan? Hanımefendi siz demin okey doğru dediniz ama yok. Lazım Daha ama var daha dedi. idare ediyoruz diyorsunuz. Okey. Sevgili Birce, sence evlilik aşkı öldürür mü? Ara sıra bazı. Evet Ara evet sıra yeni bazı boşandınız bazı. galiba. Kime göre, neye göre? Çok oldu boşanalı galiba o zaman. Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun? Okumam. Gerçekten mi ya? Niye okumuyorsun? Niye yalan olsun ya? Niye okuyayım abi? Oradan yalan dedi ya. Kim? Hem de Beyefendi kulağımla dememiş duyacağım demek. sesi. Kim dedi? Arkasındaki bey dedi. Niye? Siz okuyor musunuz Kişi kendi hanımefendi? gibi bilir. Mesajlarını falan. Tamam Kesin. bak onda. Neden? Yok benim. Ya şöyle ben çok günlük tutuyorum da çok gizli saklı yazarım Hı hı. ve hep Çok günlük tutuyorum, kendi gizli saklı günlüğümden yazarım. bildiğim için okumazsa ölür yani karşımdaki kişi. Aa. İlk cümleyi okusun yeter zaten devamı gelir. Okuyorlar, okuma ihtimallerine göre mi yazıyorsun? Okuyan var. Okuyanlar oldu. Zaten Daha önceden sizde ama- olaylarım da oldu bu konuda. O yüzden günlük konusunda Okuyanlar travmam için var. günlük. Hiç girmeyelim o konuya. Okuyanlar için acaba kitap mı yazıyorsunuz yanlışlıkla? Çünkü günlük daha özel bir şey. Öyle değil, ben yanlış mı biliyorum? Kitap olsa Doğru. olur diyelim o zaman. Kitap olsa olur. Olur. Kitap Ama olsun. Mesela kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınızın ya da partnerinizin Her şeyini yazarım. her şeyini Bugünü de yazarsınız. yazacağım merak etmeyin. Tamam. Peki okuma nedeniniz edebi bir merak mı? Onu anlamaya çalışıyorum. Yazma nedenim edebi bir merak. Okuyan için edebi mi bilmiyorum. Soramadım. Okuyan onu. değil ya. Siz okursanız diye diyorum. Siz mesela ben- manitanızın günlüğünü buldunuz. Ne yazıyor acaba falan diye açtınız okuyor musunuz? Okuduğum Dürtüz. oldu. Aynen tamam. Evet. Peki kısa saç mı uzun saç mı? Kısa. Kısa mı? Kısa. Bu ne? Kesemiyorum. Neden? Yani ama bir şey Tamamen söyleyeceğim. duygusal. Ha. Kesemiyorum. İşten güçten. İçten güçten kesemiyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Çünkü Ben... Türkiye'de kısa saçlı kadını bir türlü kabul edemiyoruz yani. Ya psikolojisi bozuk oluyor, ya işte bilmem ne oluyor falan Hanımefendi filan. iyi misiniz? İyi misiniz? Çok iyi. Kısa saçlı hanımefendi var mı aramızda? Yok şey yok yani hakikaten hani. İyi mi diye soracağım canım. Arkada var bir hanımefendi. Siz nasılsınız? Nasıl gördün onu ya? El kaldırdı. Normal gibiyim ama. Normal Normal gibisiniz. gibiyim ama. İşte normal gibi. Evet, normal Tam da gibi. normal değil gibi. Yukarıda var mı kısa saç? Çenem Kadın çıkacak. dediğinin saçı uzun olur gibi mesela. Yani Ha, böyle kalıplaşmış anladım. cümleler Yo. vardır ya işte. Evet. Hayır bazen öyle işte toplumsal algılar olduğunu düşünüyorum ben bunların ama Anladım. ben... Sen artık canım Evet. senin toplumsal algıyla hareket edecek Hayır durumun genel yok. olarak Sen- yani. O yüzden de Ama kısa saççısın sen. kısa. Evet. Kısa. Sen kadar olabilir mesela. Peki ben kadar mı? Tabii. O kadardı benim saçlarım zaten. Evet. Sizce kısa saç mı uzun saç mı? Kısa saç diyenler alkışlayabilir mi? Uzun saç diyenler alkışlayabilir. Eşit. Bunlar ama her şey eşit olamaz bir salonda arkadaşlar. Sana alınan en tuhaf doğum günü hediyesi neydi? Hatırlamıyorum. Şu an hatırlamıyorum ama Hediye mi almadılar hiç? yok hediye alınır ya alınır Alın, ama evet. tuhaf bir doğum günü hediyesi alınmadı ya da şu an öyle bir hafızama gelmiyor ama Birce Akalay fanları böyle onlar böyle bir grup, Evet. çekirdek bir kadro var. Onlar beni böyle çok tanırlar. Onların bana yani doğum günümde değil ama 29 Ekim'de Hayat Bazen Tatlıdır'ı çektiğim dönemde Hayat Hoca'yı oynuyordum. Çekim yaptığım okula ben Cumhuriyet Bayramı'nı hep doğum günüm gibi böyle bir coşkuyla kutladığım için bayağı küçük bayraklarla, Türk bayrakları ve böyle bir Türk bayrağı pastasıyla gelip benim Cumhuriyet Bayramı'mı kutlamışlıkları var mesela. Ya. Evet. Güzelmiş o. Tuhaf değil. Ne kadar güzel. Ama tuhaf bence. Evet, yani evet. Hayır. Tuhaftan kastımız böyle boktan bir şey Ha diye yok. diyoruz. canım. Öyle hiç yok. Ha yok. Yok. Çok güzel. Ben tuhaf hediye aldım diyen var mı? Siz mi? Çok merak ediyorum. Beyefendi Çok tuhaf. almış. Siz ne almıştınız? Zeytinyağı. Zeytinyağı. Doğum günü hediyesi mi? Evet. Bir şey demek istiyor olabilir mi? Senin için fesat olabilir mi? Yok tamamen Yani ilgiden belki dolayı. yemekle ilgili. Ha? Tamamen alakadan dolayı yani. O yüzden. Neyden?
bilgiden ve alakadan dolayı. Siz İlgiden seviyor ve musunuz alakalı. zeytinyağı? Ya şöyle Galiba. reklam yapmış gibi olmuyor ama zeytinyağlarından almıştım. Ortak Ha bir seviyorsunuz diyedir o zaman herhalde belki de. muhabbet- Hayır. Ben kız arkadaşıma aldım. Ha siz kız Ha, arkadaşınızla... sen aldın. Alan var mı demediniz mi? Ha. Alan var mı deyince satın alan var mı anladınız siz? Çok iyi. Kız arkadaşınız hanımefendi mi? Bana doğum günümde zeytinyağı almıştı. Ben de baktım seviyor herhalde. Ben de onu tüplü zeytinyağı aldım bu seneki doğum gününde. Yani karşılıklı Tüplü zeytinyağı tuhaf mı? hediyeler oldu. Tüplü Evet. zeytinyağı ne hanımefendi? Ha, Bilmiyorum seviyordu ben de aldım yani. Çok Trüflü sorma. zeytinyağı. Trüf mantarlı Evet zeytinyağı. evet tamam. Ben onu tüplü anladım. Ben de sen öyle deyince. Siz iki manyak birbirinize öyleli zeytinyağı, böyleli zeytinyağı. Hadi Ama bakalım. trüflü zeytinyağı da güzeldir. Çok güzel. ha. Trüfün gramı bayağı pahalı biliyorsun. Kıymış paraya kız. Kıymış. Kıymış. Dolayısıyla güzel. Hanımefendiyi tebrik ediyoruz. Alkışlıyoruz. Hayatında şu işe hiç girmeseydim dediğin bir çalışman var mı? Var ama şöyle yani keşke girmeseydim. Yani keşke lafı ben söylerim yani. Ha yok söylemem etmem denir ya. Ben derim yani keşke yapmasaydım şunu derim Ha, ama ne olacak ki? yaptığım şeyin de ne bileyim bana bir faydası dokunduğunu düşünüyorum. Bana bir şey öğrettiğini düşünüyorum. O yüzden de keşke yapmasaydım desem de onlar iyi ki yapmışım ki onlar işte hani öğrendiklerimle ben oldum. Peki arkadaşın uyaramayacağın bir ortamda anlatmaması gereken bir anını anlatsa ne yaparsın? Eve gittiğimizde Beraber eve mi gidecek Yani ne gidersin? bileyim. Eve atarım onu. yani şöyle eve döndüğümüzde onun evine ertesi gün Aynen. ya da vesaire o zaman tatsız olur. Böyle- İkimiz için de fişek atarım yani. Ha. Muhtemelen. O anda fişek atarım Ha ha. böyle. Evet. Ama sonra döndüğümüzde de birazcık şey olur. Can Bir sıkarsın. can sıkarız yani. Lisedeyken hiç kız kavgasına girdin mi? Lisede değil ama ortaokulda evet. Ne için girdin? Yani daha doğrusu şöyle kavgaya girmedim. Hayatımda ilk defa içimden şiddet çıktı. Ha. Ama bu çok maruz kaldığım bir şey oldu. Yani ben aslında birazcık içine çekildim gibi oldu. Sen iyiydin de arkadaşların kötüydü. Hayır ben iyiydim demiyorum. ben Şu güzel kızdan o sesin çıkması o kadar komik. Pardon evet. şöyle yani kontrol edemedim diyelim öfkemi. Aynen tamam. Evet. Konunun O ne yaşımda olduğunu söylemiş. Konunun ne olduğunun bir önemi yok ama kontrol edemedim öfkemi. Sonra da zaten bu yaptığımdan çok pişman olup okulun rehberlik servisine gidip Beni Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi yapar mısınız dedim. Ne demiş olabilirsin okulun dedim ki rehberlik hayır ben servisi? burada mutlu değilim, burada okumak istemiyorum, burası bana göre bir şey Ha. bir yer değil. Ben biraz önce bir şey yaptım, birine şiddet gösterdim. Oy. Lütfen dedim ben burada okumak istemiyorum, başka bir yerde okumak istiyorum, bana okul bulun dedim. Sonra ne oldu? Sonra çünkü ben sanat okumak istiyordum yani orada olmak Aha. istemiyordum. Sakatlandıktan sonra girdiğim bir okuldu ve hiç oraya ait hissetmiyordum kendimi. Ve o gerçekten de hakikaten orada bir olamadım, var olamadım yani onun ve etkisi. kötü bir şey çıktı. O çıkınca da çok ağlıya ağlıya gittim rehberliğe, dedim ki ben böyle bir şey yaptım yani. Ben dedim ne olur burada Naza dedim. Onlar da bana gerçekten o tiyatro okuduğum okulu buldular ve oraya gittim. Peki fake hesabın var mı? Yok. Yok. Ay yani bu Bir çok şey normal söyleyeceğim. bir şey mi Evet, yani? evet. Herkesin bir fake hesabı var mı yani genel olarak? Vallahi geçen hafta orada oturan herkesin bir fake hesabı var diyordu. Şimdi sen diyorsun Yok, ki yemin ediyorum yani yok. ben şimdi hanginize inanacağımı da bilmiyorum açıkçası. Gerçekten Hepiniz yok. de önemli insanlarsınız. Yani Yok. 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 Tamam. Sadece kendi Instagram hesabımın içerisinde bir tane Close Friends özelliği var ya. Evet. Close Friends'i kullanıyorum. Yani Evet. çok böyle özgürce paylaşmak istediğim, kamuyla paylaşmak istemediğim abidik gubidik şeylerimi orada paylaşıyorum. Ama bir fake hesabım yok bunun Mesela için. orada paylaştığın bir tane içeriği bizimle paylaşır mısın? İstemiyorum. Teşekkürler. Neyse. Fake hesabı olan var mı aranızda? Bak var dedi dürüstçe. Var tabii. Var bak var diyor ya. Sizin de var. Buranın komple var. Oralarda yok. Yanılıyorsunuz. Hem de büyük yanılıyorsunuz valla. Pişman olduğun bir dövmen var mı? Yok. Zaten olsan yenisinin üstüne yaptırırsın. Yaptırdım canım yani coverlarım var. Mesela burada da var, burada da var. Var coverlarım ama... Neydi o- ki onlar coverladı?
Niye söylüyorum şu an ben bunu? Hay sordum, Ha, yok. söylemek zorunda Söyleyeyim. değilsin. Sana ne be? Durup dururken yükseldi. Hayır şöyle yani söyleyemem ne olduğunu Aynen, ama yani aynen. Tabii ki ne gerek biraz var ona ya? pişman olduğum için, o zaman yaptırdığım için pişman değildim ama sonra hatırlamak istemediğim için. Ha, okey olabilir. Eğitimci olarak öğrencilerine tersin pis midir? Değil. Tersim pis değildir. Yani Ya senin bak öğrencin olman da çok zor. Ha, yani senin nasıl öğrenci olacak ki? Neyi dinleyecek ki tam olarak? ya saçmalama. Ama yok yani zor, gerçekten zor. Kolay değil Yani o kadar benim şimdi. öğrencilerimle ilişkim çok tatlıdır bir kere. Yani biz ders işte bu pandemiden sonra yarı yıl bitti. Biz toplantılarımıza devam ettik. Yani biz onun adını ders değil toplantı yaptık. Ha, anladım. Ondan sonra devam ettik hayatımıza. Hala da ara ara yapıyoruz. Ben tabii ki onlara böyle şu ara çok sıklıkla vakit ayıramasam da birleşiyoruz, kafa kafaya veriyoruz, bir şeyler üretiyoruz, birbirimizin kafasını açıyoruz falan. Çok tatlı birleşiyoruz ama ne bileyim ben evet gerçekten tembellik etmişlerse abi beni niye buraya getirdiniz diyorum yani. Hani dediğim o oluyor en fazla. Siz yapmayacaksınız, bunu kendin için yapıyorsun ya da kendin için yapmıyorsun. O nokta o yani hani. Okay. O kadar benim tersliğim. Ama ters olduğum yerler profesyonel yaşantılar oluyor. Çünkü onlar öğrenci ve onlar bir disiplini zaten bir şekilde ediniyorlar şu anda yani. Ama profesyonel yaşantıda tersin bazen pis olabiliyor. Şöhretin en kötü yanı sence ne? Özgürlüğümün kısıtlanması. Özgürlüğünün kısıtlanması. Çok kısıtlı. Niye buraya oturdun? Hep bana bakıyorsun. Neden biliyor musunuz? Yazık hem Tam maske var. arkanızdaki Aytunç Bey var ya, onun ağzı duymuyor. Yani mitrilyöz gibi. Onu o kadar... Şuna... Yani her şeye cevap veriyor. Biz de gayri Ve ihtiyar... sessizce ve sana dönüyoruz. Dede ya. gibi ya çocuk. Söyleniyor. Yani dizi seyrederken "Ay bu aptal bu" falan yap. Öyle seyrediyor. Alo. Gülseren Hanım'a Aytunç. Müdür bey, Adı Aytunç. bir öğrenciyi siz alabilir misiniz? derdiniz ne? Neden hoşlanmadınız? Aytunç. Efkarlandığı zaman biz aga be deriz yani böyle Ha. efkarlanırız. Yapma be deriz. Yapma be Aga dersiniz. be. Aga be. Şöhretin Aga be. en kötü yanı Aga be. özgürlüğün, Aga be. özgürlüğünün kısıtlanmasına mı? Çünkü bunu bir daha geri alamaz. Özgürlüğü gittiyse bir defa unutulması çok zor çünkü çok ünlü birisi. Evet. Yani aga be, keşke ünlü olmasaydım be. Aga be Yani. şurubu. Aga. Aytunç Bey çok sağ olun. Aytunç Bey'in içine Cemal Süreya kaçmış. Evet, birazdan şiir de okumaya evet, başlayacak. şey olarak, duygu olarak Cemal Evet, Süreya kaçmış. hisli. Çünkü aga be. Aga be. Tekirdağ'dan bir Cemal Süreya. Tekirdağlıyım bu arada. Gerçekten. Tutturduk. 3-5. Black Swan'u izlerken o hareket öyle değil tatlım dediğin yerler oldu mu? Ya Black Swan'a kim ne diyebilir ya? Yani bilmiyorum işte. Yok. Olmadı. Olmadı. Yani şöyle, şimdi ben müthiş bir balerin değildim. Çok hırslıydım bir kere. Zaten tam bir balerin olamadan daha ördek yavrusuyken sakatlandım. Yani bunu abartmayalım. Hani 16 yaşına kadar 13 sene bale yaptım. Doğru. Ama bu böyle müthiş bir veri değil. Evet, proporsiyonum bir sürü bir şeyler şey oldu ama yani iyi bir izleyiciyim bak. İyi bir balerinim diyemem. Çünkü zaten vücudum müsait değil. Orta 2'de 1.78 olmuştum ben zaten yani. Oo. Hani dolayısıyla bu kemiklerle, bu cüsseyle zaten yani öyle bir dünya yok ama iyi bir izleyiciyim gerçekten. Çünkü çok seviyorum izlemeyi. Ha, bir şey izlediğim zaman ben mutlaka yani kulp takmam ama ya evet burası daha mı iyi çekilseydi, burası daha mı iyi çekilseydi değil de yani hani evet yani zaten onlar gerekeni yapıyorlar orada ama ya gözden kaçan bir şeyi her şekilde görebiliyorum. Ama Black Swan için diyecek tek kelime bir şey bulamıyorum ben genel olarak yani. Evet. Küfür olur yani. Bulunduğun ortamda sevmediğin biri var. Kaşın gözün durmaz. Belli eder misin? Yoksa o anlık durumu kurtaracak kadar sabır gösterir misin? İkisini aynı torbaya koyabiliyor muyuz? Yani. Yani ben Bazen hem sabırlı, bazen. gösteririm Aha. hem de orada sabırla dururum. Ha, o siktirsin gitsin. Thanks. Pislik. Kendinde en katlanamadığın huyun ne? Öf. Çok. Gerçekten Ya mi? Ne? şöyle yani katlanamamak değil yani mesela
Düzen çok seviyorum ya da çok disiplinliyim abi. Bazen herkesi çok rahatsız edebiliyor bu yani. Geçen gün finalize ettik ya işimizi. İşte arkadaşlar çok teşekkür ederim, helal edin bilmem ne falan vedalaşıyoruz. Minnoş minnoş her şey çok güzel. Dedim ki abi eğer bir hata ettiysem, sürçülisan ettiysek de affola çünkü gerçekten 7-24 birlikteyiz arkadaşlar. Yani ailen seni o kadar hani çekmiyor, görmüyor vesaire bilmem. Dedim ki hakikaten bir yanlışlık yaptıysam da beni affedin. Böyle dedi Soner. Ay bir canım ilk sezon içimden geçtiniz dedi. Anladın mı hani? Yani sezon başında içimden geçti. Çünkü yani çok titizim tamam mı? Yani bir şeye eğer adandıysam uğraşıyorum. En mükemmeli neyse onu bulmaya çalışıyorum ama bu her zaman yani mesela saatinde orada olurum, gecikmeye tahammül edemem, işte bilmem ne, çok titiz çalışırım falan. Yani bunların hepsi takıntı bence yani. Bilmiyorum ilerleyen yaşlarımda bu ne olacak, ben nereye varacağım böyle ama... Yok canım bu kötü bir şey değil. Ama salamıyorum kendimi yani. Bazen de bırakmak gerekiyor abi. 15 senedir bu işi yapıyoruz nihayetinde. Ve bazen de bırakmak lazım ama ben bırakamıyorum. Yani o biraz... Çilekeş Uma'ya soralım istersen. Ben ne yapıyorum ama o öyle bırakılabilen bir şey değil ki ya. Bilmiyorum işte en büyük takıntım o yani çok şeyim. Ama yani bu sevilmeyecek bir huy değil. Yani bence bazen bırakmak lazım ya. Ben orada kendime öz eleştiri yapıyorum yani. Okay, çok anladım. bazen bence bu kadar olmamalı yani. Benim de en kötü huyum romantikliğim bir de ototape hırsızlığı. Ben de çok... Ne? Takıntın var mı diye soracağım. Böyle ama böyle çizgiye basmadan yürümek falan gibi. O kadarı yok ama mesela toparlarım. Topallar mısın? Hayır Takıntısı oymuş değil mi? toparlarım. Yani mesela kulisteyiz değil mi? Mesela biraz önce Pınar böyle ben çaktırmadan toparladım. Ortalık toparlama. Ortalık toparlarım. Vay, okay. Ama mesela güzel bir akşam yemeği sofrasından, içkiden, sohbetten öyle kalkıp da ortalık toparlamam. O kadar hastalıklı anladım. bir yer değilim ama yani hani çaktırmadan sinsi ortalığı böyle bir toparlarım. Ne güzel. Mesajlaşırken yanındaki kişinin telefonunu dikizler misin? Çok yakın kız arkadaşımsa evet. Değilse? Asla. Umurumda Umurumda olmaz. Burnum düşse Almam. Yok. Peki Lucy, Mina gibi havalı isimleri var hayvanlarının. Bize doğruyu söyle. Kısmet isimli kedine isim konusunda haksızlık ettiğini düşünüyor musun? Lucy, Mina'dan sonra Kısmet'e nasıl geldin ya? Hayır, Kısmet önce. Sonra kısmet olmadı gibi mi? Hayır şimdi. Kısmet İç Anadolu kızı. Evet. Zeppelin'den sonra gelen ikinci kedim. Evet. Ondan sonra... İç Anadolu kızı olduğu için adı Kısmet. Evet adı Kısmet. Diğerleri Kısmetiyle Lucy geldi. galiba Paris'ten geldi. Seni ziyarete ve kaldı. Hayır ya hayvanlar ismiyle müsemma oluyor ya. Belki Hayvanlar ismiyle müsemma. Evet öyle. Okey. Ya mesela Zeppelin'i ben çok acayip sıçrıyordu o yüzden Zeppelin koydum. Mantıklı. Çünkü yani kediye helyum bastıklarını biz düşünmemiştik. Yani zaten herhalde yükseğe sıçrıyorlar. Evet. Evet. Ondan sonra Kısmet işte Kapadokya'da yaşarken buldum. Aynen. Çok soğuk bir kış günüydü. Öyle geldi, kısmetiyle geldi falan. Spor spikerliği yaptığın zamanla alakalı hiçbir kayda rastlamadık Birce. Ben de bulamıyorum. Gerçekten. Ne yap? Biz dedik ki herhalde bu böyle bir ortalığı temizletti. Hayır yok öyle bir şey. Ben de bulamıyorum. Şampiyonlar Ligi sundum. Star'da gece bültenlerini sundum. Hiçbiri yok. Allah Allah. Yani Star'ın arşivindedir muhtemelen. Arşiv odasında, tozlu arşiv odasındadır yani. Tutuyorlardır değil mi Ya arşiv? bilmiyorum tutuyorlarsa. Bence o kasetler çoktan silinmiştir. O eski Çünkü yani o pek dönem yok biz kaset çünkü. yapıyorduk. Evet. Hep kasetti yani. Kasetlerde hep üstüne kaydoluyordu. Bir süre sonra dönüyordu yani. Muhtemelen öyle gitti. Hiç Okey. dijitale geçtiğini sanmıyorum. Hayran olduğun ama tanışınca fıs çıkan ünlü var mı? Var desen geçeriz. Var. Hanımlar beyler Birce Akalay çok dürüst değil miydi ama? Peki müzikle de ilgileniyorsun. Yani görünenden daha fazla ilgilendiğini biliyorum ama bu ilgin yani profesyonel düzeye ulaştırmayı düşündüğün bir ilgi mi? Bazen düşünüyorum ama az önce söylediğim gibi yani takıntılarım olduğu için mesela benim onu yapıyorsam eğer tam yapmam lazım. Dolayısıyla hani iki işi aynı anda yaptığım zamanlar oldu. Dizi çekerken oyun yaptım. Atıyorum dizi çekerken müzik yapabilir miyim? Yapamam bence. Yani oyun evet yapabilirim ama
Müzik hani ona bir zaman ayırmam gibi gerekiyor bana. Öyle hissediyorum yani. O bir konsantrasyon böyle ona gireceğim. Çünkü ya bunu her ne kadar hobi olarak yapsam da ben yani bunu bir profesyonel şey olarak yapmayacağım nihayetinde. Kariyer olarak yapmayacağım. Hoşluk, güzellik, bir anı, bir şey. Ama o da güzel olsun isteyeceğim için ona bir vakit ayırmam lazım. Söz yazıyorum ara ara. Aytunç söz yazıyor. Onun Çok- ilgisini çeker aga be falan derdi. Aga be. Çok sevdiğim bazı bestelerin üzerine sözler yazıyorum. Yabancı besteler oluyor bunlar genelde. Telifler bu kadar pahalı olmasaydı. Evet. Bakalım yani istiyorum ama bu böyle bir hatıra, bir tatlılık olsun diye hayatımda evet olsun ama yani bir iddiam yok tabii ki. Peki Birce aslında şimdi tabii ki asla öyle görünmüyorsun ama dışarıdan çok da seni tanımayan insanlar için biraz sert bir mizacın var Öyle. gibi görünüyor. Öyle. Gerçekten öyle mi yoksa ha o zaman okey. Çok teşekkür ederim. Ben hep şuna inanırım. O elini indir de. Pardon şaka yaptım. Evet. Şuna inanırım, mesafede bir samimiyettir. Ben samimi bir kadın olduğuma inanıyorum, samimi bir insan olduğuma inanıyorum ama mesafe bir samimiyettir yani. Hani her zaman herkesle birdenbire bir ortama girdiğimde samimi olamam. Beceremem yani. Seni mesela bir süredir tanıyorum. Ama tanımasaydım burada bu kadar rahat konuşamazdım seninle. Yani burada bu kadar rahat olmamın sebebi de sensin. Teşekkür Aslına bakarsan. Anladım. Ama başka bir şov olsaydı bu kadar rahat konuşamazdım. Bilmiyorum yani bu benimle alakalı bir şey. Bir sete girdiğimde, bir ortama girdiğimde ilk başta bir mesafeli dururum yani. O mesafeli duruşum da ne bileyim tipimden sebep herhalde birazcık böyle şey gibi, sertlik görünüyor. gibi algılanıyor. Ama tam tersi aslında o benim Yumuşacık duruşum bir yani. Yumuşacık bir kalbim var. Mıcı mıcı Okey. mıcı. Birce hafta sonunu dağ evinde geçireceğin bir tatil planladık senin için. Sana kim eşlik etsin bunu seçeceğiz. Seçelim. Seçiyoruz. İlk isimler. İbrahim Çelikkol'la mı tatile gitmek lazım? Evrencan Gündüz'den. Nasıl ayırayım ben bunları birbirinden? Çok adisiniz. Evet biraz. Şimdi İbrahim kendi başına buyruktur. Çok severim ama o atlar arabasına, basar gider, beni de Evet. bırakır. İstemem. Evrencan Gündüz olsun, Evrencan. müzik yaparız. Müzik yaparız, Evrencanlı. evet. Ama İbrahim'e de kıyamam ya. Canım o benim yani. Evet. Ona da kıyamam Evet. ama Evrencan Gündüz. Evet. Ne diyeyim ki evetten başka diyebileceğim bir cevap. Peki Evrencan Gündüz mü? Jared Padalecki mi? Nasıl okunuyor bu? Kim bu? Aa dedi biri. Kimmiş? Kim? Supernatural'ın başrolü. İzlemedim, bilmiyorum. Teşekkürler. Evet doğru. İbrahim ve Evrencan'da kalabilir miyiz hala? İbrahim gitti. Evrencan Hayır ama elimizde. ben tanımıyorum bu kimseyi. Beyefendi tanımadığı insanlara karşı biraz mesafeli. Tanımadığım kimsenin daha Mesafede evinde biraz olamam. samimiyettir. O yüzden Evrencan'la devam. Evrencan'la devam ediyoruz. devam ediyoruz. Evrencan mı, Serkan Altınorak mı? Ya siz beni niye bu kadar zora düşürüyorsunuz ya? Bunların hepsi benim canım ya. bu herif. Hayvan. Ay Allah'ım ya inanılmaz. Bu ne be? Bu nasıl bir poz? Serkan İnsafsız. Altınorak'ın kim olduğunu Çok bilmeyen yakışıklı. yoktur diye Pislik. düşünüyorum. Sayacağım böyle, Bugs sabaha Bunny. kadar sayacağım sana. Bugs Bunny'nin Çok sesi. Bir dakika şimdi Evrencan Gündüz benim canım, ciğerim. Evet, Çok seviyorum. evet. İlk 2 günümü Evrencan... Bir dakika. Öyle bir şöyle şey yapıyorum. yok da. O koşulları Ay, sen ben belirle. değiştiriyorum bu koşulları. Evet. Ben karşıyım, koşullara karşıyım. Senin fikrini de merak etmiyoruz. Özür dilerim. Tamam. Şimdi Evrencan'la çok eğlendik, çok mutluyuz. Müthiş. Müzik yaptık, müthiş. Evet. Meditasyon yaptık. Meditasyon. Serkan'a geçtik, çok gülüyoruz. Serkan'a geçtiniz. Serkan'a Demek geçtik. ki Evrencan Serkan. hiç gelmedi. Meğer Serkan'laymışsınız. Serkan Altınorak'la devam ediyoruz. Hayır. Serkan Bu Altınorak tatil mı? benim tatilim, ben karar vereceğim. Annem kendin yaparsın o tatili. Ben gönderiyorum şu an. Serkan Altınorak'la mı yoksa Suzan kardeşle mi? Aa, niye böyle? Çok beni sömürüyorsun şu an. Duygularımı. Olmayabilir. Ha evet. Tamam, Serkan'la da 2 gün, sonra Suzan. Patladı. Suzan'la gidiyormuş demek ki. Suzan kardeşle mi gidersin tatile yoksa Ed Westwick'le mi? Oo bekar Who the fuck kızlar is it? çıldırdı. Ha? Who the fuck is it? Gossip Girl. Gossip Girl. Bilmiyorum.
Bilmiyor olman önemli değil. Bak çocuğa, beğendiysen bununla git. Yani bilmiyorum nedir. Şunu bilmene gerek var mı yani zaten? Tipim değil. Aynen, güzel. Suzan. Suzan kardeş mi, Josh Holloway mi? O nefesi aldın mı gerçekten? Çünkü verdin mi belli değil. Yani ya aldın ya verdin. Ay, fotoğrafı aldım. Fotoğrafı Fotoğraf al. nefesi aldırır, tutturur. Evet. Tutturmaz mı? Tutturur. Tutanlar oldu. Destekleyin. Ağzı Niye kayanlar yalnız gördüm hissediyorum ben. kendimi? Allah yoklukla terbiye etmesin. Sus. Vallahi arkadaşlar olur. Herkes Terbiyesizlik yapma. Yok yok. Ayıp. Aa yok, ne ayıp. Kardeşe ayıp yapılır mı böyle? Kardeşe sana demedim be, arkadaşlara dedim. Suzan. Suzan. Şaka! Josh tabii ki! Josh Holloway ile devam Tabii ki ediyoruz Josh. tabii, kafayı Tabii ki Josh. yemediyse. Evet. Peki, Josh Holloway mi yoksa Nur Fettahoğlu mu? Yani Nur da senin arkadaşınsa sana der ki saçmalama git. Ya ben öyle düşündüm. Daire miydi bu? Daha iyi. İnsan yok. Öyle düşün. Teşekkürler. Nur, özür dilerim. Nur. Ben de özür dilerim. Evet, Josh. Josh'la devam ediyoruz. Evet, Josh kesinlikle Holloway mi, Cillian Murphy mi? Cillian diyor. Kesinlikle Josh. Kesinlikle Josh. Josh Holloway mi, Matthew McConaughey mi? Oy. Arkadaşlar izin verin. Aşkım, bunu niye gerçekte sunmuyoruz? Allah büyük bir cicim. Ya neden bunu gerçekte yani? Var bizim de bildiğimiz bir şeyler. Tabii ki de Matthew yani. Tabii ki de Matthew diyor. Matthew mu, İlker Ayrık mı? Ay canımın içi. İlker Ayrık kim dedi? Saçmalamayın. Yani gerçekçi olun biraz. Beraber İlker seni oyun çok- oynuyorlar ya. İlker'i çok seviyorum. Evet. Ama Ama Matthew. tabii canım, İlker'e Üzgünüm sorsan, İlker. sorsan zaten der ki Der yani. ki yani Lütfen, beni bir sal, sal der o. beni. Beni bir sal. Peki Matthew mu, Selen Soyder mi? Canımın içi, kuzum, kızcan. Matthew. Aynen. Matthew mu, Milo Ventimiglia? Matthew. Ağzım kaydı. Bak yine. Matthew mu, Chris Hemsworth mu? Oha. Bu ne? Ama ya. Hadi. Hadi oldu, görüşürüz. Nereye gidiyor? Birce gel. Aşkım, ne yapıyorsunuz? Biz bir şey- Neden? Biz Neden? bir şey yapmıyoruz. Zaten burada manyakları da varmış. Ben şimdi cesaret de edemedim. Sana mı teklif etsek Şimdi onlar? bak. Ha. Çocuğu tanımıyorum. Bak sola bak sola. Gerçekten yaş haddinden emekli oldu galiba. Sanat eserine uzaktan bakmak gerekiyor. Aynen. Aynen. Sonra Allah yoklukla terbiye etmesin deyince laf ediyoruz. Çocuklar, Dikkat- oylamaya dikkatli sunmak bak. istiyorum. Oylamaya Yani- mı? Ben oynamaya sunmak istiyorum. Peki, Matthew diyenler alkışlayabilir mi? Evet. Yazık, ayıp. Peki, Chris diyenler alkışlayabilir mi? Galiba Tibet istiyor Chris'i. Tamam, hadi o zaman oylama sonucuna Chris diyorum, evet. Chris diyor Matthew da ama ya. oynama son. Matthew evine gitti. Chris'le devam ediyoruz. Chris mi, Jason Segel mi? Kıyas kabul etmiyor aşkım. Şuna bir bak. Hayır, dünyanın en Fotoğrafa bir tatlı bak. adamlarından biri. Ya tamam ama yani- zaten o şey yani Geçelim. Chris'le devam ediyoruz. Chris Hemsworth mü, Vincent Cassel mı? Ya bir şey söyleyeceğim. Yani ben bu adamı baktı, hep Lahane geliyor aklıma. Lahane yani. Çok acayip. Buradan konu sanata dönmez bacım. Dönmez. O yüzden Yok, yapıştır, gitti. devam. Raydan çıktık artık. Aynen, Raydan yuvarlanarak çıktık. gidiyoruz. Hala madem raydan çıktık. Aynen. Chris. Chris be, hadi be. Hadi Evet. be. Neydi Chris'le- aga? Ne aga? Aga, Aga be. Aga be. Peki Chris mi, Hugh Grant mı? Hugh Grant mı?
Yaşlandı bu. Always and forever yani. Hugh Grant. Hugh Grant mı? Evet, Gerçekten. tabii ki. Aa, Chris kaldı. Az önce ağlayanlar. Alın evinize Always, götürün. forever yani. Hugh Bey'le Grant. gidiyoruz. Hayatım ben 84 doğumluyum yani. Tabii Aynen. ki Hugh Grant yani. Tabii ki Hugh Grant. Tabii. Siz çok beğendiniz. Siz 82'lisiniz. O da yaşlı dedi arkadaşınız. Sanırım artık arkadaşınız değildir. Gelininiz. Allah. Gelinim dedi. Elti misiniz siz? Görümcesiniz. Görümce. Gelin görümce. Korkunç bir masa orası. Gelin ne kadar sıçtığının farkında değil. Ne kadar ama ne kadar. Tabii. Aga be. Aga be. Peki. Evet, Hugh Grant tabii ki. Mu yoksa Cameron Diaz mı? Hugh Grant tabii ki. Okey. Peki Lewis Carroll mı? Hugh Grant. Tabii ki Hugh Grant. Bu kadar berbat bir fotoğrafı niye koyduk ki? Herife mi uyuyorsunuz acaba? Peki. Peki Hugh Grant mi yoksa James Dean mi? Hayalse tam hayal. Hayalse James Dean aşkım ya. Değil mi? Tabii ki. James Dean. James Başka Dean. James Dean'e ahlayıp oğlamadınız. Ha? Kitlendiniz, kaldınız. Felç oldu. Bu nasıl bir seyirci. yakışıklılıktır? Bu nasıl Evet. bir karizma? Bu Peki nasıl bir aura James duruyor? Dean mi yoksa Paul Mescal mi? James Dean. Bu kim ki? Tanımadığım için net cevap verdim zaten. Porno filmi mi var? Efendim? Ne diyorlar? Mordor. Oh. Mordor people. Normal people. Normal people diyorlarmış. P'ler, R'ler bana hep geldi porno diye. Gördün mü? Forward. Okey. Evet. James Dean elimizde kaldı. James. Dağda tatile James Dean'le gidiyorsun sevgili Birce. Ya Birce senin tiyatro oyunun 2 tane mi var sadece? Hürmüz ve Keşanlı Ali. Keşanlı Ali de geçen sene pandeminin hemen öncesi Hemen başladı. öncesiydi. Bir tane işte seyircili genel prova yaptık. Bir tane premier yaptık. Devam edecek. Ondan sonra 2 oyun oynadık. Her şey kapandı. Ama Evet devam edecek ama Ha. ne zaman bilmiyorum. Çünkü bütün prodüksiyon tiyatrolarının derdi Tabii canım, bildiğin pandemiden gibi sonra. aynı. 2000 kişilik salon yani nasıl olsun, nasıl oyun kendini kaldırsın yani şu an çok mümkün zor değil. yani prodüksiyon tiyatroları o yüzden zorlanıyor gerçekten. Siz de öylesiniz. Evet, biz de bekliyoruz ne yapacağız Tabii. diye. Bir de kalabalık ekiplerin daha dikkatli olması Sen deli gereken bir misin? dönem ya. 70 kişiyiz. Peki devam etmek istiyor musun? Yani yeni oyunlar da yapmak Tabii istiyorum. tabii istiyorum. Sen yani seviyorsun Sevmez zaten. olur muyum? Ya benim oyun bahçem orası zaten yani. Hep aynı şeyi söylüyorum. Hürmüz devam edecek mi? Birimiz bitti. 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 Ama daha ne olsun artık? Yani 2,5 sezon kapalı kişi oynadık. Seyrettiniz mi Hürmüz'ü? Ya. Seyrettiniz. Keşanlı'ya denk gelememişsiniz. Keşanlı'ya evet denk Hanımefendi gelemedik. en önden seyretti galiba. Ya gerçekten İzledim. mi? Ne tatlısınız. Teşekkür Özellikle ederim. kendisi görünsün istedi ama. Burada başka izleyenler de. Evet. İnandık. Peki çok fazla çalıştın Birce ama Ayhan Aydan Evet. yaşasaydı oynayamazdım demişsin Evet, o rolün için. oynayamaz. Neden? Yani yaşayan bir karakteri oynamak evet yani yaşayan bir kimliği, bir kimseyi oynamak diyeyim daha doğrusu. Zor ama onun kim olduğuyla çok doğru orantılı. Yani Ayhan Hanım eğer yaşasaydı oynayamazdım. Çünkü o çok bu ülkenin zor bir döneminde hakikaten biraz önce doğru kurduğum kelimeyi tekrar kuracağım. Zor bir konjonktürde, çok zor bir dönemde kötü yargılandı yani. Bir insanın özel hayatında yaptığı bir hatanın bu kadar mal olması yaşadığı kişiyle çok doğru orantılı tabii ki ama işte hep yaşayan insanı kendi içinde yakıyor, bitiriyor ya hikaye her zaman. Eğer hanımefendi yaşasaydı çok zorlanırdım. Sonrasında hep okuduğum kitaplar ışığında onu hissetmeye çalıştım. Ama zor olurdu.
Yoksa büyük onurdu, büyük keyifti benim için. Bu zamana kadar oynadığın projelerde hiç eşitsizliğe uğradığını düşündüğün oldu mu? Ya da uğrasan ne yaparsın? Tabii ki var. Buna dair sesimizi de çok çıkarabildiğimiz bir dünyada yaşamıyoruz. Hayat böyle değil maalesef. Dolayısıyla çok daha adil yerlerde buluşacağımıza inandığım bir Türkiye hayali kuruyorum tabii Evet. ki. Yani ben yavaş yavaş onun gelişebileceğini düşünüyorum. Yani bir ısrar eden arkadaşlarımız Uğraşıyoruz falan. ya. Sesim yani bir Siz şekilde falan. otosansür uygulamamaya çalışıyoruz ama nitekim uyguluyorsun. Çünkü yani 90'larda büyümüş bir çocuk olarak ben en azından çok cesur bir çocuktum ama dedim ya ne kadar asimile ediyorum kendi kimliğimi farkında olmadan. Fark ediyorsun bunu yani. İster istemez oluyor bu. Bu önüne geçebildiğim bir şey değil ki. Bir de televizyon diye bir faktör var. Yani bizim ilkokul hocamız şey derdi. Çocuklar aptal kutusu bu. Bakmayın çok fazla derdi yani. Evet, biz çocukken gerçekten öyle bir geyik vardı. Evet ve biz de Şimdi... aynı. Evet ama şimdi EBA'dan telefon. derse gir diyoruz canım Evet, nasıl? işte yani. Yani bir de artık mesela işte bu sene doğan çocukların bence iPad'dir, bilmem ne diğer şeylerdir, cep telefonudur. Yani bu teknolojiden uzak kalması mümkün değil. 10 sene sonra geri zekalı derler. Tabii. Yani oyun kullanamıyor musun falan diyecekler yani. Ya o başka bir şey de onun işte seni asimile etmesi hikayesi. Yani onu senin hayatına ne süreyle soktuğun hikayesi yani. İşte Social Dilemma'yı izlemişsindir muhtemelen. Yani teknolojinin, ya ben hep şey diyorum, sanatın yapacağı, dünya üzerinde sanatın yaptığı ya da yapacağı bir devrim dünyada hiç kimseye zarar vermez ama bunu yadsıdığım için söylemiyorum. Bilimin yapacağı devrim her zaman doğru sonuçlar elde etmeyebilir. Yani bilim çok tehlikeli olabilir, sanatın tehlikeli olabileceği alan, zarar verebileceği alan çok kısıtlıdır, sınırları bellidir ama işte bilim öyle değil yani. Orada da şey var tabii yani sanatla yapacağın devrim de vakit alıyor. Çok vakit alıyor aşkım. Yani maalesef. hani ona da çok da herkesin de ömrü vefa etmiyor. Etmez. O yüzden Devam zaten edelim. genelde bilimle teknolojiyle bir şey yaşıyorsak yaşıyoruz. Ters işte kendimi buldum. Çünkü ben genelde ters tutarım. Ben sana anlatacak mıyım bunu şimdi? Ben sana soracağım. Sen bana evet hayır diyeceğim falan. Tamam. Kopya çekeceğim bir şeyler. İnsan mı? Hayır, evet. İnsan Evet. mı? O kadar kafa karıştırmış. Hayır, değil. Film karakteri mi? Hayır. Hayır olabilir, değil. olabilir. Olabilir de. Olabilir. Yaşayan bir tanıdığımız bir insan mı? Evet. Tövbe estağfurullah. Tanıyor musun Birceciğim bunu? Çok var. Bundan çok var. Film karakteri değil. Biliyorum. Politikacı gibi bir şey mi? Oo, hepsi. Ne diyor ya? Sıfat diyor. Sıfat. Ben böyle şeyler söyleyebiliyor muyum? Artık söylemezsen sabaha kadar buradayız. Yani ne bu? Mal mı? Tamam. Evet, sıfat. Sıfat. Böyle zeka ile ilgili bir sıfat. özellik. Özellik. Dile vuran bir özellik. Maya sırlı göt. Bu bir sıfat değil. Seni geberteceğim. Bunu niye söyledim acaba? Allah rahmet eylesin. Babaannem çok söyledi. Ne güzel. Allah o nur içine yatsın. Nur içinde yatsın. Baş harfi F. Fuck. Çok fuck bir insan. Yani böyle bir şeyi Farklılık. düşünmeden lambur lumbur söyleyen gerzek insan. Fuzuli konuşan. Ay, gibimsi. Fuhuş yapmış. Fütursuz. Fütursuz. Yani bunu tabii ki asla bildim saymıyoruz. Şurada kamera var, ağzından fütürdü yaptı. Ha, sor. İnsanlar da görsün. İnsan mı? İnsan. Evet. Nasıl? Niye o? İnsan. İnsan. Çocuk. Çocuk. Evet. Tamam. İnsanlar hatta. İnsanlar. Çocuklar. Masum. Masum değil. Değiliz Yok değil. hiçbirimiz. Masumlar. Evet. Masumlar. Kim ne? Bunu yapan 2 kişi. Yine bak bir tane manyak çığlıklarla aramızda ya. Kim ne? Almanlar. Irkçı mısın be kardeşim sen? Almandan bunu nasıl bilsin ya? Kim? Şeker diyor. Masal, çocuk, Masal, şeker. şeker, çikolata. Çikolata. Hansel ve Gretel. Hansel ve Gretel. Bravo. Ters. Canlı mı? Anneannem çok güzel yapardı. Tatlı.
Hayır, tuzlu. Tuzlu. Rakı mezesidir. Topik. Cevizli, yoğurtlu. Aa, Artık içeriğini şey. daha da söylemeyeyim. çünkü Cevizli kelimenin yoğurtlu içinde- şey bu. Ne? Meze. Meze. Protein. Protein. Beyaz et. Çerkez tavuğu. Ters. Bir yer burası. Böyle çeviriyor. Çok, daha da tersti. Bir yer burası. Bir yer. Göster insana. Ülke mi burası? Ne bu? Dünyanın 7 harikasından bir tanesi. Orta Doğu'da. Derenin başında olur. Nerenin? Kralın başında mı olur? Güzel kopya. Ne? Kralın taç. Ama yani onun gibi bir şey. Alkollü taç değil. Alkollü kelimesi değil. Taç. Böyle içmesi kafanlı falan. Müthiş kopya aslında. Ay Taj Mahal. Evet, bravo. Ters mi? Ay yine cenabetlik. Evet. Bu ne bilmiyoruz. Ne bu? İnsan mı? İnsan o kesin. İnsan. Türk mü? Yabancı mı? Hızlı koşuyor. Hızlı koşuyor. Hızlı koşan atın demba. Bak ne? Yaklaştım. Orta saha, Quaresma. Ha! Ay soyadından anlamam lazımdı. Kanadalı. Hep bak yani böyle hep onların soyadı hep aynı biterler. Hutchinson. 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 Ne Hutchinson mı? Evet. Ali Rıza Hutchinson. Beşiktaş dediler. Yaklaştım. Ali Hutchinson. Ne lan ne bileyim ben. Atiba Hutchinson. Çocuklarla beraber çok çalıştın. Hiç vallahi alıyorum terliği elime dediğin oldu mu? Hayır. Seviyor musun çocuk? Çok. Vallahi böyle Çok. bir planın var mı? Bir gün Asla. böyle. Ben onları böyle alttan girip üstten çıkıp kendi yoluma sokarım. Asla hiç. mı dedim. Planın var mı derken bir Ha çocuğun yok olsun. çocuk şu an çok ya Şu an tabii canım. şu an mümkün çalışıyor. değil. Evet. Olursa bir gün olur, olmazsa olmaz bilmiyorum. Okey çok böyle şey Yok, yaptığım yok, için. değil. Okey. İkizler burcuymuşsun. Hatta ikizler eni boyu her yeri ikizlermişsin. Evet. Astroloğumuzdan bilgi almışız. Böyle canlı, enerjik, neşeliymişsin. Kültürel birikime ve pratik zekaya. Yalakalık mı yaptınız? Yalakalık mı yaptınız? Zaten böyle kız. Yani bu burçla ilgili değil ki. Kararsızlık problemin var mıdır? Var. Çok mu? Önemli konularda değil. Yani böyle Yok gerçek zaten değil ama ben çok yakından tanıyorum bir ikizler. Çok yakın tanıdığım var. O çünkü o öyle bir kararsızlık değil. O gün bugün ak dediğine yarın bok demek. Yani ikizlerin kararsızlığı o. hayır bak bir şey söyleyeceğim. Hayır değil o. Şimdi Bizim bak, evde var yani ben biliyorum bunu Allah Allah. Sizde mi ikizlersiniz? Ay sizde de evde Ha, var. evde var. Evet. Yani şöyle çok önemli konularda bir şey yapmam. Kararsızlığım yoktur. Aynen. Netimdir. Aha. Ama atıyorum bir dükkana girdim bir şey alacağım son derece kararsız olabilirim. Bir şey giyeceğim son derece kararsız olabilirim. Evet. Yani Buralarda zaten paket. basit, canım. basit konularda paket. Peki şu an oyuncu olmak isteyen birine vereceğin tavsiye ne olurdu? Başka bir yerde ol. Olma mı demek istedim. Ya git başka bir yerde ol Mesela yani. nerede olsun ya? Ya ne bileyim ben başka bir yerde dene şansını ilk. Yani git. Ha, burası şart değil. Burası şart değil derim yani. Anladım. Abi ben hayallerimi yaşayamadım ya yani. 15 Ha, senedir ondan. yaşayamadım yani. Bu kadar çalıştım ettim. Tamam yani kimsenin hayallerimi yaşayamadığımdan kastım şu değil. Tabii ki çok güzel zamanlarım oldu. Çok güzel insanlarla çalıştım. Çok güzel işler, projeler hiçbirinin hakkını yiyemem ama çok daha özgür olduğum bir dünyada çalışabilmeyi arzu ederdim elbette ki. İnsanlar senin kim olduğunu bilmeden sana soru yazdılar. Bir tane çek. Yani o kadar zor soru sormuyor insanlar. Merak etme. En iyi hissettiğiniz, unutamadığınız projeniz hangisiydi? Arkada bir hanımefendi var, o sormuş. Ben onu çok sevdim Ayhan Ay'da. Yani o bir şey. Ya onun sebebi de projenin bir diğerinden daha iyi olması vesaire gibi algılanmasın. Gerçekten yaşamış bir insana yeniden ruh üflemek heyecanı yüzünden. Yoksa yani en iyi hissettiğim evet o.
İsminiz? Hazal. Hazal Hanım, ne iş yapıyorsunuz? Yeni mezun oldum. Gıda mühendisliğinden. Ya ay ne güzel. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. O Gıda kadar da iyi mühendisliği. değil. Evet. Okey. Buyurun biz sizi dinliyoruz. Hımlarsanız Birce'ye yapıştıracağım ben. Terbiyesiz. Ama bak dinle. Ellerim bak boş kaldı. Ya ben bunu içemem aşkım ya. Tamam birinden rica et senin için. Benim için biri içebilir mi? Ay yerim ben çok tatlı. Kim? Vallahi bak jüri arkadaş. Aynen. Teşekkürler. Can Bey'i alkışlıyoruz. Alkışlarla içti. Çok teşekkür ediyoruz Can Bey'e. Beren ben. Ayağa kalkar mısın? Kalkıyorum. Beren Hanım ne yapıyorsunuz? Ben yeni üniversiteye geçtim. Yeni üniversiteye mi öğrencisiyim. gittiniz? Konservatuvar. Hangisi? Mimar Sinan Çağdaş'tan. Çağdaş'tan. tatlıymış. Tuğçe Hanım'ın öğrencilerinden. Evet, hocam Aa ne güzel. Sevgiler. Çok selam söyleyin. Tınlıyorum değil mi? Hımlayın Hımlayın. bakalım. Serserim benim erarararararo. Kor gibi sıcak. Yaradan sular gibi. Gelme uzak dur. Galiba kaybettik. Can Bey'i alkışlarla alıyoruz buraya. Tabasco'yu. Can Bey afiyetle içiyor. Alkışlarla Can Bey Tabasco'yu içiyor. Osman Bey sizi tanıyoruz. Ay, Osman İzmir'in dallarında çiçekler açar. Çok teşekkürler. Hadi. Senin yerine kim içecek? Ben içeceğim. Benim yerime niye Sen. biri içsin? Ne içeyim ben? Sirke. Sirke, Kıyamam ya. Sen balzamik içme kıyamam. Şunu iç. Bu neydi? limon suyu. Limon suyu iç aşkım. Kıyamam sana. Kıyamam ben Balzamik ona diyenler ama kim şu an. abi? Kimsiniz siz? Ben tanıyorum da kimse tanımıyor başka. Gamze ben. Vakitten çalmayayım diye gireyim diyorum. Sana ne ya? Ona ben bakıyorum. Sizin mesleğiniz neydi? Avukatım. Avukatsın. Programın başında konuşmuştuk. Evet. Limon Ben de limon. amneziyim. Programın başında söylemeyi unutmuşum. Ne avukatıydınız? Ticaret. Şaka biliyorum. Evet. Giriyorum. Girin. Aşık oldum galiba. Nasıl ya? Ben söyledim. Yakışıklı Anam gibi. Falan Aşık oldum oldum babam gibi. Aslan Nereden sesleri. çıktı bu adam? Beyaz atlı Bu bir şarkıyı erkek sonuna gibi. kadar söylemen hiçbir şey ifade etmez. Ben bildim çünkü. Arkadaşlar ben bilmedim mi? Ben bilmedim mi? Lütfen söyler misin? Can Bey'i alkışlarla alıyoruz buraya. Balzamik geliyor Can Bey'e. Balzamik Can Bey'e kaçtı üzülerek. Yerine biri gelebilir bu arada. Hanımefendi. Arkadaşınızın yerine gelip çünkü midesine elini alacak az sonra. Can Bey sizi uğurluyoruz. Hanımefendi siz gerçekten arkadaşınızı önemsiyormuşsunuz. Ay canımın içi. Hanımefendi kıyamam. sizin adınız neydi? Alya. Alya. Ay ne güzel de isminiz var. Ay güzelim benim. Sizin için İzmir'den geldim. Şaka yapıyorsun. Hatta biletimi de Gerçekten. Güzelim ya. Ne tatlı bir kız. Alya içmesene. İçme, ah, İç ya bir şey olmaz. Kamil Karaslan ben. Kamil Bey siz ne iş yapıyordunuz? Ben polis memuruyum. Polis memurusunuz. Ay Allah kolaylık versin. Nerede burada mı? Evet. Rahatız. Bassak sıkıntı olmuyor. Tamam. Rahatız. Konu kapandı. Gevşeyin. Bitti. Tamam. Abi. Emniyet bizimle beraberdi. Buyurun. Kimse sana bana filan. Çok teşekkür ediyoruz beyefendiyi de alkışlıyoruz. Tuzlu suyu artık kimseyi buraya çağırmayalım. Bırak onu bırak. Birce Akalay berbat yarıştı.
Birci ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür online ederim. seyircimiz ilk kez bizim online olarak yanımızda olan seyircilerimizdiniz. Sizlere ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Siz buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Size de çok teşekkür ediyoruz. Efendim haftaya pazartesi burada, çarşamba YouTube'da olacağız diye tahmin ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben de bir şeyler söylüyorum. Bir sayfa kopuyor zamandan, ayrılırken sen yanımdan. Bu aşkın daha Aramayın. en başından korkuyordum. Biliyordum unutacağım çünkü. Ben sonundan Sürpriz yap. bir günah gibi gizledim seni, kimse görmedi seninle beni. Ağlarken içim güldü, gözlerim bir günah gibi gizledi. Ağlarken içim güldü, gözlerim bir günah gibi gizledi. Yircem Kalay'a teşekkür ediyoruz. Signal White Now, İbrahim Selim'le bu geceyi sun.